ស្នូសិទ្ធាណាសការរួចហើយសូមមេត្តាជួយឆ្លើយប្រាប់ខ្ញុំប្រកាសរណាផងទេម្ចាស់តើខ្ញុំករណាតាមដានចិត្តរបៀបណាក្រៅពីការសិក្សាព្រះអភិធម្មជាងមួយឆ្នាំហើយដែលស្វាមីចែកឋានទៅតែខ្ញុំករណានៅតែមានសេចក្តីសង្វេគនិងក្តីអាណិតចំពោះស្វាមីមិនរសាយសោះបញ្ហាគឺយើងចង់ឲ្យរសាយនឹងឯងយើងនៅតែអត់យល់ថាទួចិត្តសោកសៅទួចិត្តទោមនស្សនឹងវាជាចិត្តវាមិនមែនយើង ប៉ុន្តែបើយើងយល់ដំណើរចិត្តតាមសេចក្តីពិតវាចង់សោកសៅទៅវាចង់សៅសៅទៅព្រោះវាមានហេតុឲ្យសោកទៅហើយវាមានហេតុគួរឲ្យសោកសៅទៅហើយអញ្ចឹងរឿងសោកសៅវាជារឿងខ្វល់មួយតែរឿងដែលមិនចង់សោកសៅគឺជារឿងកង្វល់មួយទៀតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក្រៅពីការសិក្សាជាពាក្យគឺយកពាក្យមួយមួយមកសង្កេតនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងអនុវត្តហ្នឹងឯងដែលហៅថាប្រតិបត្តិហ្នឹងឯងមានអីខុសពីការប្រតិបត្តិទៀត ការងារបោះយើងគឺមានតែពីរទេសិក្សានិងប្រតិបត្តិខណៈសិក្សាយើងសិក្សាពាក្យមួយមួយមួយមួយឲ្យយល់រួចហើយយកពាក្យហ្នឹងយកមកសង្កេតយកមកតាមដានវាអាហ្នឹងឯងជាការប្រតិបត្តិនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃឧទាហរណ៍ថាអ្នកឃើញគឺត្រឹមតែចិត្តឃើញរលឹករឿយរឿយត្រឹមតែចិត្តឃើញខណៈលឺក៏ត្រឹមតែចិត្តលឺខណៈនឹកគិតខណៈសោកសៅក៏ត្រឹមតែចិត្តនឹកសោកសៅប៉ុណ្ណោះ มันแม่นយើងឃើញទេយើងសិក្សាមកអញ្ចឹងប៉ុន្តែសតិរលឹកដឹងតនរឿយរឿយទៅដាល់ទៅដាល់ម្ដងហើយម្ដងទៀតវាទៅជាទម្លាប់ហ្នឹងហើយបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងມັນបញ្ញាប់តែមិនលះបង់ពីព្រោះគ្រប់គ្រាគ្រប់ពេលវេលាគឺជាពេលនៃការកើតឡើងនៃវិថីចិត្តខណៈណាវិថីចិត្តមិនកើតឡើងរឿងកង្វល់ទាំងឡាយក៏គ្មានដែរក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលវិថីចិត្តកើតឡើង ដោយអំណាចតណ្ហាវានៅជាប់នឹងរបស់អ្វីមួយវាត្រូវតែតោមម្ដងវាត្រូវតែសោកសៅអញ្ចឹងប៉ុន្តែសតិដឹងអារឿងសោកសៅនឹងឯងមិនមែនចាំឈប់សោកសៅបានទៅនឹករវេនោះទេជាងនេះទៅទៀតជាងការលើសពីការសិក្សាខ្លួនឯងម្នាក់ឯងគួរមានកល្យាណមិត្តក្នុងការពិភាក្សាគ្នារឿយៗរឿយៗដែលមានការសិក្សាដូចគ្នាអញ្ចឹងមិនបង្ខំតួបង្ខំគឺជាតួតណ្ហាម្យ៉ាងទៀត ដែលចង់បង្ខំគឺភិកច្រើនតែងតែរំលងនៅសេចក្តីពិតដែលកំពុងប្រាកដហ្នឹងហើយនៅពេលដែលបញ្ញាកើតឡើងវាអត់មានកំណត់ថាគួរធ្វើយ៉ាងណាទៀតនោះទេពីព្រោះអីខណៈកំពុងតែសោកសៅនឹងឯងគឺជាធម៌ដែលត្រូវរលឹកហើយមិនមែនថាប្រតិបត្តិធម៌នឹងចាំចិត្តឈប់នឹកប្តីសិនចាំខ្ញុំទៅប្រតិបត្តិអាហ្នឹងដូចយើងជាសិនចាំទៅពេទ្យអញ្ចឹង យើងធំម៉ាំងហើមចឹងទៅយើងអត់រស់អីស្អំពេលហ្នឹងទេយើងចាំស្រកហើមសិនចាំយើងទៅពេទ្យគណៈដែលគួររលឹកគឺធម៌ដែលកំពុងប្រាកដនេះឯងគណៈនេះឃើញអត់លឺអត់ធំក្លិនទេប៉ះក្តៅតិចឬក៏កំពុងនឹកគិតរឿងផ្សេងៗតើធម៌ហ្នឹងកំពុងប្រព្រឹត្តទៅដែរឬទេសតិដឹងតន់ដឹងថាត្រឹមតែជាធម៌ដែលប្រព្រឹត្តទៅដែលមិនមែនជាយើងគឺជាការកើតឡើងនៃរូបធម៌និងនាមធម៌ព្រោះអំណាចបច្ច័យរបស់ វាដូចជាសេចក្តីសោកនឹងអញ្ចឹងយើងអត់បានចង់សោយសោកទេតាមតណ្ហារបស់យើងយើងចង់មិនសោយសោកយើងចង់ឈប់សោកយើងចង់ឈប់ពិបាកចិត្តអាតួពិបាកចិត្តក៏កិលេសអាចង់ឈប់ពិបាកចិត្តក៏កិលេសដែរអត់មានតួបញ្ញាណាមួយទេឥឡូវកំពុងពិបាកចិត្តនឹងតួកិលេសមួយហៅថាតោមនោះបដិខេអធ្នាំងធ្នាក់សោកសឹកសួលនឹងគឺពុទោសមូលចិត្តឃើញទេដល់យើងទាស់ជាមួយនឹងអានឹងទួទាស់នឹងចិត្តនឹងតោមនោះថ្មីមួយទៀតហើយចង់បំបត្តិអានឹងគឺជា
chụp tỏ mùi tớ mùi chong ở chụp tớ hay à tớ nâng mau bị chong nâng ảnh có bàn tay chùm phụ tua bà nhá đại khơi nơi sợ phê vẹt tiếng ổ nút cứ chong tỏ có tỏ tớ hay chất chong mà nói tỏ có chết chất đã bà cọp để lộ phê tay bà nọ đăng cái giáo về tầng ổ hay nhé chân dân bình thoi với bàn cụ bà rường bà thoi tỏ bà thoi chong chụp tỏ đòi này ấy đòi này tua bà nhá nâng rồi lực đăng thô nâng tam sợ phê vẹt nâng chân được chứ nè mua là hai để thả sau sau hơi phía dìm tầm bay cùng ôi bị chụp sau sau nâng ớt đá ban miên bà nhai ná tục phía dìm tề cổ bông sau sau cứ phụ tù xa mua là chật trong chụp sau sau cứ lô phẹp mua là chật khánh dân vô kỳ lẽ từ lẽ kỳ lẽ lẽ mạch bán là mù nó nâng ấy bọn tay tu sở tệ đại bà rộng một cổ trông bằng riêng khánh nế tô sang vế chật tăng tô sang chật tâm tệ bà chìa nết chật bà cóp đôi tô sát có đăng cho bà thà chất bà cọp đầy tổ xạ cả nạ sau sáu nó cứ chất bà cọp đầy tổ xạ à nông bần tế chứ thơm mà đá dương tay anh ta bà can thà khá nhóm sau sáu anh nẹ sau sáu khá nhóm nẹ sau sáu dương tần đám tu nửa tì bỏ chật
ôi ta khả nạn na dương tình đam tu nơi ti bỏ chết bờ mình bật cánh có sọp có sờ lạnh đây vấn thể chất bài na cả lan cả đòi sọc sau bên na cả lan cả đòi ba sợi tệ đăng toàn thể nít trăm tay chỉ chất bọc gọp để tổ sạ bần nọ khả nạn nút phliếm nâng sra phliếm thế nhé vì bố ọt chọn đồ dương ọt chọn đồ ấy tu bà nhé ọt chọn đồ sợ phía vẹt đấy bởi dương chọn đồ sợ phía vẹt thật đang thảm mến dương tài năng cứ toàn hà vì chọn đồ sợ phía vẹt mùi đồ mà bán và đại khẽ thân năng thân năng mò chuẩn nụ bình tiện vớt cho vớt lặng vớt cho vớt lặng ba mình tớ chọn bàn ba mình tớ chọn bàn khơi nhé à nâng ấy để hạt song xa rồi vọt nơi vọt đã chật bao nhiêu nữa mình nói nè vấn tế ba bà nhà cả láng ba sợ tệ rồi lực toàn là sụp hiệu viện nâng khả nạ sọc sáu cả láng đang thả ò chật bà con đói tố xạ nhé vì lên nâu không xe rí à vì lên nâu không mê riêng à vì màu nâu không chật mến tên sợ tệ nâng đăng mến tên nâu không chật mến tên cùng phương bà con à nâng hay hạt thập bọt để bạch để ông lấy cái bài thả direct understanding về dân riêng bịa mùi mùi dùl thì tam sự phơi cái đó tam mà guru và riêng cái đó thì dân dùl bị bịa mùi mùi dùl ở tận đây mùi mùi anh đang have theoretical understanding nạ bạ rồi giá đó rồi có intellectual understanding cái dùl chấm phu ở tận đây mùi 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 còn tay nó bây giờ thô mên tên với các sự tệ ra lực toàn tệ ra lực toàn đang thả ô ni tô xạ mùi chật đó cả dừng riêng tô xong mà nó sạ sạ hạ cả tăng tự thể cả tạ xong bởi dốt tăng ở sáng khai đấy cả anh đang riêng tại phở cả toàn bán này anh đó vấn đề đòi chất này bị cao mên tên này sọc sao mên tên và đấy khẽ mên tên thăng thạ mên tên đăng móng ở về móng nấy tô xạ mù chẩn tô xạ mù chẩn lực rơi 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 vì plink anh khăn bạn plink anh sọc sao bạn vì khơi để chật khăn vì khơi để chật tọa vì khơi để chật sọc sao thấy nhé ấy sẽ cái tua khơi chắc mên dương tiền tua bà nhá với cả lang sợ tệ với cả lang hãy đập pe với cả lang chẳng hết là mày tiệt men pe khác với cả và vâng chẳng hết tăng bà đại kệ cắt mà tròn tiệt thạp sao thạp cũng khăng ở lâu với khăng thế đó ý tự tiệt thằng thạp mà tròn tiệt đăng về tiệt ố anh ấy chặt tơ mùi tiệt à tô sạ mùi tiệt à bia ọt sọp tam bầm nòng bảo với anh ấy tô sạ mùi chặt mùi tiệt đấy cái nhé thà chặt ấy có chia rom bao sợ tệ đấy chặt ấy có chia rom bao bà nhà này direct biệt thật direct cứ toàn bạn để bạn đang prai tha việc đo đời toàn nơi sự hiểu vậy mùi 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 nè còn đấy ở cao chỉ dú ông vay nè một hai dương mình đại dú biệt tha bạn để bạn miền này thả mấy tệ ở đây dương dây tha bạn để bắt dương trâu riệp chom ấy ra bọt trâu cùi giang đi trâu thưa giang nô chẳng hay ban tụi bây bạn để bạn giang mấy cả đói nấu pel đã thuê của muối này thuê cá sẽ tệ tam mà đang toàn thế rồi ấy dương ao này dùng mà nấy xe bạn để bạn đỏ miền vẹ mà tật đọc ngay cả là khai dân tử hãy cho bây rồi học sập hẻm ngay tiền rồi có không mà thằng ngày nâng dân chạy pel ở miền pê về lìa mà thằng ngày tôi giúp nâng dân ọt bạn để bạn đã đỏ môn đê bàn dân bạn để bạn dân tử cái là mong rồi còn mà mong muốn để cho dân tử tay tay mà pay buôn mong tục chặt ở tật tê cả đà viên lắm không ấy là pay chụp riêng men tê nữa miền vị chia côn ấy to su bàn tích thế à sẽ tệ nó bị tạm toàn đấy rồi ấy rồi dương nè manage dương tăng chất chỉ nè pro để bắt thử tự thân chứ thử tự thân cho ót từng vốn thua cả pì và chạy bỏ nó thành prasama samput và ông tra xung bay từ chấm ra meta cả đời đại bá song sốt hoa đong thật sốt thô đồ à đình khăm áo nhá cả ra này mê đất sốt nó sạp mơ cả lại mê tanh cho sạp bà lô ca smăng cả lại nông mà ràn mê ta chứ mà ràn bê nà bọn ông thả vi lên ta đây lộ vi lên ta đây lộ đò rạp nam mình đây lộ bộ khô khô chứ mà ràn mê ta đò rạp nổ chân bây dương thử riêng chom bê bê lê mạch trâu bọn ông thả bê đai chứ mà ràn ọt bán miên ta bê đây lộ đề sợ tệ đôi khá nè thô đôi khô chứ mà ràn đôi khá nè vì lên tập bèo đầy lụa hay bà bọn tra hình chấn hay dương bèo bà để bắt dương chăm rơ bèo mà vẹo bì vẹo chấn bì mà tùy bì à vậy thì bọn xâm đáy nhé cái nhé chẳng hay bán chế bèo mê rương chạy sạch đáy xâm khánh chạy sạch đáy chúp rương chạy sạch đáy vi nê chạy sạch đáy bọt pra chạy sạch đáy khó chất chạy sạch đáy ta trâu đọc sạch đáy giang mạch ta trâu phục quân chất giang mạch anu tớ chỉ sa mát tập hiệp bệnh mình men sa mát tập hiệp một coi đọc máu nghe
mà lư chả nè lư nè bạn để bạn đang uất vì riêng coi bàn đọc màu tham ăn coi bán này xa là phiền tham ăn quality thà nè coi bán bao màn màu chọn đọc chọn một hay anh nói riêng năng tư phù phê nông không biết nào được tiền lôi tê bên coi đúng không anh miền bên nào được tiền lôi tê phù bên đâu sáng ngát bên đúng không miền bên nào thì chót bạc căn miền bên nào thì mua bạc cái ấy đâu lại sáng ngát rồi nữa sai gồm lư vong tu sắp mình prao phải không miền nà tê tê lôi bất cứ chuyện sai hình khơi cả nà lư cả nà lụ đô cả nà tinh kho cả nà kê bao cả nà kê chê anh ấy ta chứ cả lại anh prao thì bắt mền tên cứ tam thuê tiếng bầm mối hôm nay thì chị chỉ mò đạt cái chết đi nâng này phù phum aram rập bao vipassana cứ ai dạ tận nặng miền lơ ấy nà miền lơ đập pi nâng này nà nâng này còn tay thám mình thì dây thắng chẳng kê bọt được bạn cô ấy ọt bởi dòi xót thế là nâng chong xa mẹ ôi chất xa mẹ bàn chong khoal bì rương kháng krau còn cô ấy xa mẹ thị tư rùa ọt chong khoal anh nâng thám còn trở vì khoản bao chiêng tùm mơ rương phía khoản bao chiêng tùm cô ấy dây đám kê khoản bao chiêng tư chạch game khủy phân ích ọt bởi dòi là tình đây hói xa mẹ hói cực rương ở nhà nhà ấy chưa khoa cô ấy xa mẹ thị tư vì bởi mau người chất với xa mẹ đó anh nói thầm mà còn trở vấn đề ca chùm ran bằng nhá dừng khơi tại chỗ mùi nắng còn một thô sợ đào mà nên này dừng mơ bà sân chỉ vì miên tại chỗ mùi nắng sai sắp răm bà vào xa và ông nằm kê tự thôi chẳng hỏi và ông mình đau và dốt bí thô đã cùng phong vào con đi tê sai sắp răm chẳng nằm ná bây giờ cả cam rồi bỏ bà xa mà xa một bột ná cứ đau phá ngá là bỏ thằng ổn nắng dạy kế cứ rụp xâm lên lần rụp hốt hạp bẹ nâng ảnh hò mẹ rộm nâng ảnh đã cùng phung bà gót tam thuê tiếng bà mùi thô nâng việc cóp chú rụp bệnh nghĩa sẽ đáp tặng lại thô nâng việc cóp chú rụp bệnh tiếng sơ, tiếng sở ma thị, tiếng bà nhà nê tiếng để dân này dây thả bà để giặt, bà để bắt, bà để vết nê chê này dây cổ rụp hiếp tay dân áo này dùng ở đây bà ọt trở chẳng thảo riêp chồng, chẳng bị chẳng ai bị chỉ vật lăng nà mà lực ưu tiên họ đôi chỉ sơ mùi cho sơ bọn bà phải thả chê tần à chê tần à, sơ của họ đúng không? Chê tần à hãy cho chê tần à về cao bê nà thả cao cổ rụp tập bê á áo để chê tần à vì chê à cổ nâng sơ với cao đây hãy chùm ràn sơ sẽ kê chùm ràn à chê tần à nâng ở bê tê chê ràn đâu chê tần à mình lùi bọ kê chê tần à mình xâm lạp kê ôi à phê xây xây chấm ra ở bên đây chẳng sao nó với cao tình nhận vấn đề đó là dương sao vô tôi đã cam bị thi miên phê bị lưu cũng nót sợ nha nha chứ hết tìm mùi nó chạm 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 xa sao là bạn khinh chẳng ngài khinh chẳng ngài chẳng ngài sao nó chẳng ngài bị dự vật chẳng tử hãy đọc bê sao thấu sửa mạch mạch ý sao miên dùm liệm bẹ tiệt được tư chìa ọt toàn miên dùm liệm bẹ xó tôi can sao lát bàn tiệt chẳng chất năng chất ọt sao tiệt chẳng ai hình chẳng ai ấy ô can sơn vừa thấu cao sọ thấu ấy nè chẳng dân đâu sẽ lành sọ ắt sơn đi đó rộp bìp vừa thôi ôi từ dân chẳng ai bị con đặt qua năng tầm mọt chẳng bằng Bruce Lee có thể be formless be shapeless atma cho lòng vậy ta shapeless miền bong nam mình đấy nó mà để chui phẹp ô con bị chẳng ai mà cho lòng vậy shapeless rồi có formless vì ăn miên tầm rung ấy các bạn đều gọi là ô mình tên tam bất sơn ăn miên tầm rung nè sở chỉ tu niệm mà thôi nè miền cài với cài mà đúng chẳng bàn sở nó bị miền cài giờ cắm cài giờ thuế cài giờ cắm bị chạy thuế chỉ tu cam đã sở chỉ tu cam hay cắm chỉ niệm mà thôi nè về còn được bật được tam thuế còn bên đây chỉ tu cam ấy cam cứ chơi tận nát đấy tại vì tu chân tam thuế ta bên đó này được chưa nè sở về cao chân bị chơi tận nát là o chơi tận nát vì cha cái đấy vì chạy cả sầm lạp, vì chạy cả lùi trọp kê thơ riêng mấy thơ đó, đây tất cả mọi lùi kê hình như mình chăm thu rất thơ riêng ấy xa lộ ấy xa mát thị chân đây ở lâu ở đây dân dễ đo xa mát thị dân nó khơi mạch dân nó khơi tập bắt phân hệ hay năng thơ đại trệ bằng dân hà xa mát thị mình chăng cho ưu tiêu hò thà mà nó bồ cụt khả năng cô yọt cao bàn tật đây chứ mà chỉ vượt nâng dùm ra xa mát thị ở cá này anh nâng dân nè thà có bàn tay bộ thà xa kế à xa mát thị nóng tu ấy các cơ ta chết được sắc khả nạn na chất đẹp phong nó không ngả rom tới mũi khả nạn nó hay tua sama thị đây sama thị chạy chạy bay miền khả này cạn sama thị miền apana sama thị ấy nó vấn đề ao tài dương chiến nẹt chặt chảy thả trâu thơ giang này trâu thơ giang nó dương chăng ai bị thô hao ấy còn này thả dương cứ thả sai chạm pratibat thô nó bỏ ăn thả pro ma thao ấy ưu tiên họ thả lấy dương bảo vệ pratibat thô mui sapada bạc vẹn bạc vẹn bạc thô mùi ở rưu có đọc thằng ngày
bạn thơ ngay cáo thật khai khỏi rồi. Chứ ngay nếu tôi đoàn ngay khai khỏi nâng thơ ấy kì nâng ọt bà rạch bát đấy nông. Chẳng tục chất nâng cả đá lùi đó chẳng. Nâng thơ này dễ dễ ớt kết đấy. Mình thay rằng mấy đôi đầy phong ấy phong đôi xa dương vì việc cho lòng bò lo đó thôi. Thì họ thà mà chẳng nam dương bảo vệ bà rạch bát phù mà đòn. Ấy chọ à bà buôn khai đọc mùi khai điện nâng thơ ấy kì. Nâng rứ có khăn nông khăn vệ bà rạch bát phù nâng. Mà thằng ấy ngươi pram màu rứ đọc màu. Ủa thì họ chẳng cô bạn đọc màu mà ngày nâng không vẽ nâng á. Chẳng về sao màn màu không thiệt. Sao màn màu không thiệt. Chẳng chẳng bạn đã bắt ta màn màu nâng. Chà khóc vì nâng ọt miền thỏ. Khơi nâng dường khơi như đứa cơ chật khơi. Lứ dường khơi. Dường lứ đứa chật lứ. Chật nơi cả đảo viên đi đây. Nâng đại thamai tha. Mình dô tê. Mình dô bị còn sắp biệt thạp bạn đại bạn nâng tê. Đôi thamai tha. Bà sân bà bê tử này hỏi. Hãy mình sâu trong khoa khoai ấy chả ơn con quý sử mà thị tập khuôn chất nó không ảnh rộng tầm mùi tới ọt khoa khoai mùi tù rồi sắp mùi ấy chỉ cao relax. Anh nâng hát thật sốc khá vì hiệt là thua. Nâu tâu mình ấy. Bọn tế tầy dương chuộp tha vì thị bọt đại bát miên tầm mùi nâng ấy. Khóc bì nâng ọt cao đấy. Khóc bì nâng chmua tham bàn bọt đại bát ấy. Nâng mình dốt bịa thà bọt đại bát miên đây tha mạch tế. Bọt đại bát miên đây tha cứ chỉ ca đạt bác ở ca ôi bà nhá tự đăng sở phê vẹ tam sẽ cái đấy bật tuol bà đệ nâng phải thả đol bà đệ nâng cứ tuol đol chùm buộc à lời thamai bà dô mòn tiệt bà rì giát hay nâng phạm đệ bạc bà rì giát dừng riêng ưu tiêu hoa thà riêng tam mê riêng tô mân nọ sạc sạ hạ cực tăng tức thệ cực tạ xăm bà dô bà đệ khẽ xăm bà dô tăng ạ xăm khá rì càng nâng dừng riêng bạn bè dừng riêng miền chất khăng này nè, ăn miến này, ăn miến chất khăng này, cái nè riêng nó nghe, riêng bị tô sạ mồ là chất nó nghe, cái nè nó dừng riêng ở yol, cái nè ở yol tha tô mà nó sạ sạ hạ cật tăng tất thệ cật tạ sam ở bà đệ khẽ sam bây giờ tăng ạ sang khai đại càng tô sạ mồ là chất tăng tô sạ mồ là chất nó biết bọc cóp đấy sam bây giờ chỉ mồi bà đệ khẽ cứ cả thân năng thân nặng tơ to chừng ít chừng ỏi chất năng hãy biết bà đệ tới chỉ mồi tô mà nó sạ về tận nề vẫn có bị cha na tha ô nó cả nạ p để tơ cả nạ p để to nưng anh đang ai cứ chỉ tố sầm mua là chặt anh đang kịp bạn để giặt nương ngày cho bạn để bắt p ná bạn để bắt chấm pu mê riêng nưng ấy bạn để bắt chấm pu bạn để giặt mối nưng cứ bạn để bắt chấm pu p với khăng men tên p với khăng men tên p với cao men tên nó p lư cái chế nó p lư sầm lên mình lọ nó p phép mình pin chặt cao lang thanh thanh nạ cao lang sự tệ nưng có vừa rồi vía đăng thần ní chia tô sạ mù là chật nít chia tô sạ mù là chật rươi thằng nè bạn đại bạn cứ nhìn trắng á về dừng riêng ở yol cái này ở yol thẻ tô sạ mù là chật miền này thảm mệnh cho cái nãy dừng riêng dừng chỉ đặt là dừng ấy miền khăng mà bị nè chẳng về để ắt khăng hay yol nó miền bạn đại bạn thế à nung chấm pu chật khăng mũi nưng có vấn đề tu bạn đại bạn chấm pu chật khăng cứ khẩn nãy về đại việc khăng hay sự tại là lực toàn thành nít cứ chật khăng anh đang hát direct understanding cứ yul toal yul dol cả lệ vía thả nâng tô sạ mèn thấy nhé vẫn ai cả nãy yul mèn tô sạ tí đấy cứ tu sạ tệ bậc cao chỉ mỗi năm hai của sò thấy nhé nè ngài bây giờ riêng pí tô sạ mu là chật nâng hai dương ọt bạ đại bát khả nã đại khăng nâng mới nong tu bạ đại bát nâng vi ọt dol khả nã khăng nâng phong nâng vi ban cẩm lăng ấy đầm bay tôi cẩm chặt vi chỉ một chết nó ca là nà cuộn ấy cái đó câu với cao bị can xòm chẳng đài cao bị can xòm chẳng đài nhé. Hay bây dừng vô thật bạc để giặt sấy hay bạc để bắt sấy á. Cô sao nó chùm ràng lươn nè mẹ nè. Cô sao nó chùm ràng lươn á. Bố ọt rung chăm cả. Đôi kia thà mối đại bệnh sàm à sàm phụ trả thà. À phất trê thạ kàl yà nê bà bà chất tăng nì vệ rì dê. Tân thang hẹ kà rà tò bò nhàng bà bà sàm ngà mà tây mà nọ. Bố cô lô gùa rù hòa nông nông sạch đầy lò. Gùa hàm chất chạ bạp. Bà bộ côl bông pinh xịt đầy lõ nâng dứt bế chất trị ông nâng bà bạn. Chẳng bà dân cực than nó đo ngày sau bàn dân cực hướng sau. À ngày ọt sau lên bà lê hài nà nây tờ khinh dân bà đói chất ôi bị khôi cho đấy. Hay đập bàn đo mà ngày nâng tớ nó tớ đo như vậy đau nè pinh tờ vọt tiết. Vì mình train đi ná. Nâng bàn dễ đừng tràn tích rừng nâng bị sụp ruột. Dân về anh ngay chạm viện thật bạc để bạn nâng khăn bệ. Lô đỏ bạc để bạn khai cái bà vệ hồ lôi bà đây là vệ xa má thị bị xe. Nóng mà nẹp bà màn nhưng nó dân chọp tùm rung. Thôi mà đa tờ riêng tớ bảo lối chúi nếu có về mấy bằng khẩn thà. Dân rùm lốn
âm pí thua để cua rồi lực nó không phải chốt bọn chẳng bàn phàn gì rươi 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 tha thà mình khoa thành nè riêng chọc cầm pì ở vấy bọn màn chạp áp bọn màn chóp bây đó ạ đặc thà rươi có đầy ca ả nụ đầy ca mà ha đầy ca xây na nấy chọp bọn màn mà ạ khoa lệ rươi có nè bọn cả đây không phải dụng quý bán đọc mong phay máu thà ạ khoa tiết thà ôi bình tụ tay tờ lớ khả nạ khởi khả nạ lừ khả nạ nệ chụp và tiêu rương bây giờ mà xăm phút ôi tầm rơi cả lại năng đáy bởi rộp rương về tê hay nó bọn thà mà nếu bị khó tên lại công toán ôi đầm lấy tớ lỡ nó nà mà nè đàn nâu sngiêm sngiêm tha chỉ nè miên chất sngọp ôi sao lúc tại bộ cô nó chuốc à rõm phải hai nâu tại miên lùm nâng chất thò mà đà mình bố control mình ác on mình sao sợ đại chẳng ôi bình tụ tha bộ cô nó bất chỉ miên chất ọp rung lọ mèn bọn ngọn miên tớ vọt cầm rật dương côi bàn màn mà ông thế cứ nâu bê để chuốc rương mình lọ để chặt tục thả à cọ nà xe mẹp chỉ vẫn chứ mới giờ apply mấy rước có rương là o khăn thấu cư lực từ sau trâu ban liếp ban tầm nay ban ấy chứ mơ o khép khọc mấy anh sao thật lẽ nhớ ôi nó bê năng có một uột thả bạc để bạc khơi xây khơi phương khơi bạc khơi dễ à năng rương bỏ nè anh ta bần tay ấy lần này đó xe rai phiếp chạy xe đài bắt cho bọn gồm bông chuộc chẳng bàn bọn xâm đánh bí sợ tập ở thàn nó cứ chỉ ê ca cho nạ mẹ năng ca sâu đây tầng ổn này á mình men chia bom non rồi bỏ phục vụ đi tại còn thà dương đồ nhôm thà chẳng hạn nè khai bộ mặt đột thụ xó đùm cao chẳng á ca số nó cần thà bao dương mình bỏ rộp xó đùm cao tập năng ấy hay bởi ta mà thơm ai hỏi ngay nè thơm ai xưng ở ớt sâu đây xó phì xù bì bố nâu bê đài thô đài bộ phút bà riêng máu sát tay chia thô đài dô mô kích ở dôl hay bàn bà tập bạc cao rõ ca xâm đáy bỏ phục vụ nhôm chả nam mơ cho thà cả na vị thi cào chán sốt thua chán mà nước can đã lồng ngùng, bồ mà nước đã chìm nứa từ lơ nắng, thà sốt chán nó ban sợi đầy xuôi sợi đầy, khóc pi ở vậy đây bọn ông sầm đầy nhá, sầm ấy bọn ông sầm đầy máu, bọn ông ở chăm bạch bọ prai ấy thế, buộc phía xa bản lấy nâng can nâng vị chi phía xa nẹt đài mẹ cả thẹn, nẹt đài mẹ cả thẹn kia này dây phía xa nâng bọn ông sầm đầy thối chi phía xa nâng tầm mòn, ưu tiên họ thà nâu ô xử lý nâng bờ vị trí chân kinh dây phía sau ông lê xâm đánh thua nâng chị ông lê tầm hoàng hãy đọc bê việc bài tờ krau tớ tờ khmai dứt dân dây khmai dân thấu bọ bị ông lê tờ khmai nâng hãy đọc bê dân dùa ông lê tờ sụt ở khmai ọt chè sẽ đáp bê chùm lại đá nâng nâng đầy hỏi ngay dân dùa bà lê tờ sụt ôi bò sát sẽ đáp nâng bị thị chì rương bị thị vâng ta đòi xa dân việc thu lọp dù hói việc ọt ọt xâm nào ấy thì tại bởi nhôm kịch chế tử vinh ưu tiên hoa thà bộ bút ọt nâu nế để bộ bút cả nơi ông ưu dà lì hay bộ ông xâm nào thôi chìa bởi xá ông lê ấy dẹp tại dân nông bút xa xa tử khmá ấy dân vô bị bộ bút dù tử sốt chì ông lê ở khmá xa đạp khmá ọt chế nó nế ọt xâm nào chứ ọt xâm nào chứ ọt xâm nào bần mạch bàn dân sốt bà lây hỏi ngay việc ọt ọt xâm nào thầm mau bị dân thua lọp thua lọp tới việc thòm mà đà tới hay ta mình sốt cái mỏi chàn tí nữa lại khó lắm nông ấy mau bị ọt dồn nâng ấy cà na bút sát ná đôi mà lực lực ưu tì hỏi nhôm nhiệt nhôm cọt cật chẳng thà bút sát ná the real Buddhism bút sát ná đôi chị đam chơ khlâm mũi đè miên tầm lầy bọn tết đó là culture bà bây nè tầm niêm tầm loạp vì chô tù áo đôi chị đam chơ đấy đè vì tù tùm tùm hơi vì bọt á vì rốp á dù dù vì chạc đó đây tớ vì rụp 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 với nó khơi tạch chơi nâng tớ bạc đàm bạc hay bút sát ná chẳng dù dù nó sao là bị thi bạc ạc đàm bảo vệ nâng ạ bộ nát chương phê lúc trăm bóng đó cứ phê là ọc giáo nhưng mà cứ một bộ sạc để ọc vô lọc vô phê lắng vô xong vô nung vô nghe tập đặt chặt cô luôn nghe con ngay khắc lúc là anh lắc ọc miên ở nâng ạ nâng ạ để ọc vô cả nát nơi ở trong khai tố sắc cả nát bán phương quân mùi ở nơi chung và hai chia phi chứ năm chia muốn cả nát đẹp của con tha quân thờ bọn nát thôi thôi còn chẳng thể chụp nhé nơi bộ sạc
lúc cái này tôi có bán lan nhé, cái này đặt xong rồi đặt con được không mà nó hết cái này trả cho hơn tôi khơi miên quạt qua trên tới của tôi đòi tới được thật cái đâm cái này tôi chỉ riết chọn nhân tới hơi của miên nhạc trăm thật tua nhạc thực hệ trong của miên chúng đây của bài chúng đòi nó được pin trong chợ cái này tôi khơi trao xong rồi ta đọc tên cả na châu đọc đông cả vai chi ta đọc quạt cả vạt chương đông miên đông mỗi lúc khơi một bò sát đôi chị bị bạc cá cả nóng đôi chị ban là một thầy mơn riêng hết nông một hai để cha mình phật hay cả na ta đó là na quan trọng nhà chọc kho lên chỗ chui có sản đấy đôi chị ban một con một lá kia và nhẹ tay thì mua đấy khơi khóc nghĩa của sa sa mua và lúc thưa đá con đầu miên cả lại nhẹ này giờ tay ba cháu được trả ơn và đôi mà tha về nơi tại form về nơi tại tùng ruộng tại ắt tận đây về ắt mây anh con chắc ông cả na lớn lớn cứ tu sửa ông tha ông tha chui tê bàn ngàn bậc thang đi thay ông lên ta cai tùng ruộng mấy tay của sát nha vậy nhật đây nó nâng cái phong tình dây lần kia sọp mà bình và té hay căn là dây rương nâng nè để kia sọp kia kia tham này chỉ biết lộ lộ sọp mà khăng à bố kia rosy miền ban được sàn trắng thành trắng chắc có miên thiệt mà nước là o đây đôi tháng cao con ta của ông ăn miên bán thật không ai cả nám một con kia đi hay cả nám con co sang thì hiện nó cũng hiện xa thì mới ở phun nước ha từ đầu mặt chợt hay cả nám tu của ông thì bố nó như ha mà đâm cả phương cao thì phương cao phong chân cả nám cứ cứ nhau mà đúng mà sọc mái mình lên sắp tầm miên nhẹ để cái chăm ta sọc của ông như thế cả nám cứ thao với sẹo của ông à tại bởi tham ác kết hướng kế sọt mà mình vậy nè bạn kết rui hay nè bạn đang nết là sao ta bạn ta đòi vót được nhóm ấy cái đó phải nô mấy nhóm ta đòi vót còn bao nhiêu sâu thì hai nhóm ngọc nga nhóm ai đòi mấy đứng tháng nhóm nó đấy thầy còn ai khơi bài cho em nhạc nhóm nâng nhóm che thơ vót lại còn nhóm ở che thò vót là vót sẽ tài ta đo sẽ tài ngay đấy ờ chê thầy nhóm che thò tay còn là ọt chằm bộ bộ hệ cái sủng con là ngay sủng con thành nẹt chạy thôi cứ nẹt chạy sâu cái sủng con trắng á hay tham ái pi muốn có vô trắng này cà phê tham ái tôi riêng bu tập bông á còn là tôi đó khương cái sâu giăng cây nhân tham ái cối cao cái nó món á chạy đó là món á đọc về tầm rôm tôi riêng giăng cây chế cái chạy hạt sâu mây với chạy đó là món á à chưa đi về với nhau tham ái chỉ cứ đấy lư cái buộc pi và sai cứ sốt xả thô bên về nhá đó lâu nay tham ăn việc play on ha lâu lên sùng khăn đấy thích muốn tham sốt muốn nẹt sốt hồi ta lỡ tại bởi tham ăn coi về nhạy thua năng miền đây mày ở nhận nhom dối mang coi về bàn tại bởi sốt mang tham sốt lên ruồi vì pro à lâu nhận nhom bà đời dừng chỉ bị bậy đỏ bà bậy đỏ hay mơ khang sầm rai để prai hơi năng cho bề vì khọ xong tôi chụp là nè mũi đai vì khọ nè mũi tôi sốt ở cái sẽ đập no cứ tôi giấy bây giờ tôi xua này anh thưa ai giờ làm mấy bây giờ ai giờ làm món á hai tập pro nó cứ pro ở giờ làm thằng món đài và xa tìm mũi và ông bây giờ bị khọ học sập ông từ từ tìm xem ở ở từ pro mũi từ mũi này bên kia lấy cái chỗ chặt vừa bón một lô ở chung khnề bình chúng kia tê sơn nam mà đòn người nã sa hà sập kề á tham ăn sẽ đập sậy thế cái môn tham ăn mặc chưa tấu cái nó tôi uốn nẹn tĩnh chọp ấy bút phong pra mà nô miên phải giáo đôi đôi tham ăn từ chụp pon ấy mau vĩnh tham ăn để vô tầm lại pê về lia càng hết nức hương bút tê chụp pon phơi này đôi bút hẹp chẳng tham ăn pi môn từ nay mau nay cái mô tô tuôn chờn chả lâu lên chọn ôi tô tuôn rồi cứ bị pê và liêm mà nước thưa ca, bớt bị kê lục vôl ở tầm mình nẹp bị nẹp máu chọc bị muốn nói tầm mà máu bảo là liền dồn hóa lục máu bị bệnh lan đâu và sợ máu đó đó tầm mà từ cả nước từ không nên sẽ là bà nhà xa mùi lục ta có lục hề nhá khơi mà nẹ nóng quật máu chui lục vôl ly phong ấy phong ấy phong mà xa mà nẹp ra ấy thòm mà đá đó pê và chúng lên quật và thiên ong và chúng chẳng phải khơi nè ok xong chạy mà nô kê prao prao pê về liền là o đó chẳng mà nó khơi ca bóng chẳng đẻ pê là bà chún xa vẹ tư bà riêng bột bò đi sạch bóng ơi tư tầm mùi vậy plâu mùi ơi tư tầm mùi vậy bố ta tư cô khá nế vì ọt bà giáo phù bóng tục chặt cho bà nà bóng bà riêng lăng chạy cho bà ọ sức bà rà hòn
tàu phơi muối tầm nẹp bàn này bàn mai u tê ho chẳng men đôi bật tụt muối tôi là muốn bây giờ đạm pool muối có bị phừ là muốn mà nè hay bật đạm pool đóp đôi off lên ở bị giáo nè này đôi một hôm hai lượm lơ lăng cũng thay thì nhôm vô chẳng là tham ác luôn ấy nè và hai chị sắc tới với người ta tham tham lợi ở sa sơn cũng đắng ấy nè khai chung là biết chân chân tham bài cho ở tàu về bật tham tàu vừa sợ với nhá miếng vừa buôn hàm buôn tiền phụ ấy hay bị bùa ấy bị bùa khai chúng đầu vật kia ọt dương mình nè tới có lúc mình ọt chả hàn đây so nè ngay hay đào ọt chả hàn là khai ọt chúng phía trên nó lục dương nó sọc mai họ ngay ban bài chán đang đời xa kia nó nước mai ok đấy nè kia nó miên chìm nưa tháo và kia lục bạn đào mai ok ấy chứ mình miên bài chán tay sờ mai bập bút đập bay và kia lục chán nó mệt hưởng chăng này mà nước ắt coi kia sao chụp lục lục dễ tới dồn dồn cái bà kèn chán nó mong là biết chăng à đại hà thật chia thật là họ ngay ọt tới đó nực chăng bàn vọt mũi mũi trong thật thơ mông khmoi ở chợ nó à nó ngay cả họ nu là ngay ai thưa mẹ về về trom nâng hiệp đại nhiệt nhôm chúng ca à tầm lọt nâng về mình chỉ ca của họ ấy còn che to kia chăng ấy còn dây to này tôi hay mà cái chuyện cái thằng ngay cho miền tập khmoi khmer đang đào rồi cho khmer mà đi căng ở trên đào rồi thế hay dân ở đang tha khai chôm đang cao pi sầm mai nè bộ bút ở miền bắc cao thế à nóng đại khmer dân này bắc cao ta bắt đầu bị khai bị tôi chỉ ai chờ tiết sầm mai bắc bát ong đuông nè bị môn nâng tiết miền này ở thế bị khai chỉ bôn bắc bay này khmer bọn ta đó là nó không bảo bây ní nâng viên mình trăm tay bảo bây ní bảo cao chùm đưa nó không nâng thật mọi mai mọi ấu đào rồm bờ vót bờ rồm khớn chê chẳng ấy chê dân ấy dân bằng tàu nâng á ca bên ba nâng chìa kê chìa vót bảo bị khổ xong tay mà đòn đại bộ ông mình thật trâu tay tay chỉ cách để cua thơ bộ nâng này chỉ cách bộ hốt đó bộ ông xâm đánh thà ốt tật thê nắp bỏ mạch chạy dạ bài thà phì khó mến cọp bay bỏ mát nông ca cọc chô tổ tù bàn nạp bàn mình thật chỉ cách chỉ vọt đại phì khó xa mà đây cua thơ từng xa mà nên đó vì khó xa mà nên đó cô thơ cho nên cái nông ca phải nhặt bỏ của ông nắng một tí hò cái nà xua nế nè chơi sự thức ắt ấy ở đây nè một tí hò nó nông quỳnh ờ à tết ọt bấn đấy là bấn hàng là tiêu hàng ờ à lâu dân mơ à vì thi đã về khó nó bị chở nữa nè bên hình dây bị bầm nón đây bỏ ông ơi tự bấn với nông cô bầm nón ấy chứ bỏ khó bị cô bầm nón nó xây của khó đây tà na của khó đây miền cả lạnh bọn ham đây đôi chi cả lạnh lụa tre lụa sạch cả lạnh say pesha cả lạnh say say bầm mán bọn ham hào thai chi ti ạ cô trò bên gần than được nông hàng nắng chương ca mai cứ thay vì ớt khâu hề bên đất mưa bầm nón này lục tập bình anh nói đây vì ở miền chỉ lệ cái này anh chẳng ấy bắn cứ lục bắn khuôn ai anh mỏng vì ở miền là nè tụi đào sông khnông chẳng thế à thế anh nói với tôi dừng mơ chặt dừng chặt dừng nên là mạch viên nô lệ chặt dân tận đài thật ta dân mình đã nâng dân còn là chỉ mình chọn ôi miên tụm lọp ở cọn trắng rúi của dân khẳng nè ngài nâng nó sẽ dân thôi nè tam bứt bắn cứ xong nâng ảnh bằng khả năng sống chỉ lẽ cần nặng xong bao bị khó sáng ắt xong đói sầm đầy thế
cứ ban trâm tâm mà cho một tẹt kê bằng năng hãy tự tiện kê đã hay tự nè năng viên lơ hay ว่าก็มุ่นงานเนี่ยเพื่อเรื่องมือเจ็ดก็น่าเคยเมนสตรีมเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราไปปล่อยไว้ขนาดนั้นสำหรับยุทธภูมิเนี่ยมาดอนเคยยังไงนะเคยจังก็น่าเอาดอกกุหลาบแต่ใครน่าเคยจังใครน่าเคยจังก็น่าเอาแบบตัวเมนท่าผู้ชุบอ้อยก็น่าผู้อ้อยก็ไอ้หนึ่งเต้ยที่จับไปดูจังมาหกจังเอาเอานั่นไงจังแบบไปเคยไปขอซ้อมมุ่นบรรดาบ้านไปแต่เมนโกนเสื้อเต้ยให้ก่อนหนึ่งจัง vì lơ bị bút ở vì này cái này nâng nhôm mình đã có bàn này ở miền bà nhà ấy biết thật sống bân phải thật sống á cứ bàn trâm tại chỗ mục tè tập năng này cái đã có đã mình đã từ tiệt cái đạm đã từ tiệt vân năng vân mai bị mấy lọp phơi côn xịt lâu đài bân ở đại chỗ từ sống như thế này nó sẽ đọc mà nó tùm lọp mùi lọ đài ưu tiêu ra lột đạo bắn mà từ đi thân nâu vọt và hai chữ là khai môn bùa nó được đào từ chấn cần mà nó chạm bịa mà sẽ ra chứ lục ta lục dây mình mẹ bong bộ nơi toàn bài bạc lộ ghê tự tiệt được vô rùa nè phần dưỡng mình chô tự tiệt ghê đấy nè đào từ mà xa chân tức hãy bàn lộ tùm lọp mà vinh đào tùm lọp mà vinh chụp xa chảy kì triêm mày kì triêm như một đạn nên hãy đào thơm bùa hết côn xin xin thường chẳng đại tái ọt miền từ rục cua này đọc tẹt kế ở đây dừng đầu được lâu rồi nè vẫn mà sần nó nè sần nó đôi giống phải ruộng mấy chứ nè nè cần oi tầm nâng nè oi tầm nâng dừng ọt miền chùm pu này na mua vậy dừng sải tu tu chẳng tạm piêu níu nữa nè lực gì lực ta mình mía bong bồ nơi toàn bài bạc lộ ghê mà sải nè đọc bề lộ môn màu vĩnh ọt sải tí đi cái triêm đã hoi à mà cơ ta nâng chỉ cách đại bồ ràn dương và cao bằng nâng mà cơ ta là ồ bởi mà nông bấy nhớ sạch bảo là kì ta tam chôn là bọt ấy chúng ta còn nâu thua ca nâu khẳng khó vậy chẳng tức lừ vì chi xùm nôm bồ rồi bò nhiệt nhôm nâng tha ôi khmê nhớ sạch ôi cọt đằng vì chúng ta có ọt đằng bà trâm bằng nâng mà cơ ta ọt ấy tại bà đó thân ạ đào tô xùm chăng chăng ấy vì lỡ lỡ ai bờ bộ phận nơi cái tham chưa chịu thì bà ông đang bảnh nhạt ở đây phơi như vậy. Tại vì nơi bà ông đang có đôi chi bảnh nhạt rồi hơi. Ưu tiên họ thà nhóm chỉ đẹp là đang bị khọt ông nam mũi nhóm vô lôi tự đạn quạt nâng ưu tiên được nhóm một bậc thạ chẳng á. Nhóm một bậc mà thạ nhóm cái này bàn tục đạn bậc chỉ mũi quạt nâng mà rồi được là đưa còn mà rồi riêng lại chẳng tới lùng cha tơ ca bị chạy ná bậc quạt. Chẳng tham miên sứt phép quạt bay đòn nhóm mà chẳng bán đấy chẳng bán đâu. Bà bay đòn hói có ở đâu tiết ở bay đòn tiết bên bay đòn tiết khẩn tôi chua một tiết lành vậy đó lơ bị năng lành bàn tiết bờ mình bàn tới chăm tôi phạm chặt tiền thà bà na để nhôm tục đạn nốt à tham ăn mình bàn tôi tu tề sôm nhôm chìa tập bà năng chọc ở bên tôi chua tôi ấy nè càng nghe bà năng ở bên tôi chua mùi nhôm năng mạnh ở này nhưng mà tham ăn tăng bị tham ăn cứ thà tham ăn chiều can lôi má tham ăn đã su thà lôi tham ăn miên má này mạnh tưởng bà tham miên tình nó chọc ông bột bò sắc mình tha sợi mình tha trâu tê ta ăn mình muốn xong bày cùng chăng chẳng hạn nơi mình bẹt một cái bàn cụ tia họ tha biến ông buồn rằm ông giờ đó hết bột bò sắc mình nẹt nấm hoặc chia sợi trầy chấm ta ăn mình muốn xong ta kẹt ở bên hiệp chẳng hạn và kèn ba hết rồi còn mình khóc ắt ấy, ôi tầm miền lục pi ong lang từ cầm ôi tầm lục tầm ong hay năng sợi trầy mùi, năng ong hàm. Được. Bờ miền lục tầm ong thầu miền mà nước đăng cái đây xe từ chỉ mùi. Nè, miền pro từ chỉ mùi đôi tháp pro nắng đài đăng nỉ. Ở đây xuôi đăng là o. Nè xuôi đăng là o vừa. Nông hải trừ bà sân chia miên sợi dây trong phơi tiền trắng cứ đặt khay trâu miên mà nước pro mà nè đặt đăng cái đây miên này thật bờ kinh vậy lạp khay ấy dồn thường mà dụ
đôi thà đọc cho nam ai lang chân tới vô đôi thà lột tròn nhà ấy đập tới đằng mỏng ấy nâng ai nâng ai miền ấy nâng ấy đại dương bọn ông ơi dương đập thua cao bảy nhà nó cứ ở lâu nâng miền chiết cầu đập tốt đằng ở lâu nông ai nâng ai